Assalamu alaikum. Ekkán beci emergency hóbor, tuñí yián tuáñr fura koumor muúntu tuli dóro. Yián óiye de añárar Mondur Acikka fara buli hoór ekkán farar mazé, ar de military dormiyanor mazé larái óiye de yiánor mazé 6 tarík Me 2024 or mazé uggúa hítarar larái óiye de dormiyanor mazé tarattún bout manúic, bout gór luksan ói giyói. 36án gór furi giyói, 1248 zon population asé de héndilla ekkán fara fura luksan ói giyói. Hé luksan ói giyé de fara yiánor mazé manúic ókkolóttu háite, loite, lorasora goitté beci mojburanot bazi giyói. Hétolla buli hoóre, héçe asé de fuain ókkole nize baze ítara message yián añárar koumor hañsé fathaibolla saiyé, añárar koumor hañsé defeçaibolla saiyé. Kiyólla hoódde óile, hé ground híyanor mazé honó NGO ókkole ham no goré, NGO torfóttu honó modot no fadde tolla, tará tó háite laite beci mojbur ói giyé de tolla, tará e message yián dibolla saiyé. Añárar torfóttu no, e message yiánoré koumor muúntu tuli dóra, tuñí zettóran faro, héttóran fara yián loi zuhazuk gorí tuñí modot goríbolla só. Dóro héçe tuáñr maa tákit fare, tuáñr baf tákit fare, tuáñr sasa zeçáin tákit fare, muu hálain ókkol tákit fare, ótoba tuáñr egana ókkol tákit fare, hítararé tuñí yar age modot goittá de yáttu aró bec gorí modot goró. Kiyólla hoódde óile tará ehón beci mojburan hálotor mazé asé de tolla, tarár torfóttu message yián eçé añárar hañsé foijjonto aiccé de. Tóile jiníc yián beci viral óiye de hétolla buli hoóre añárar nozoror mazé baijjé. Tóile onora yián nizor koumor manúic ókkolóre yián nize dibolla só. Yiánor mazé oinno zone dibolla onora sai no táikko. Kiyólla hoódde óile tuñí Malaysiat táko, Saudi Arab táko, Australia táko, Canada, European ze country táko na keno, tuáñttú no háibolla kissú asé, tuáñttú no tuáñr maa baforé kissú dibolla asé. Hétolla tuáñttú ziyán age dita limit híba baade tuñí 1000 tiya dita ze zagar mazé tuñí 5000 tiya do. Kiyólla hoódde óile tuáñr maye 1000 tiya hái faille tuáñr maye oinno ata hañsór maincóre ar 4500 tiya borak gorí di fare fán gorí héndilla zimma banaiyóre do. Zimma banai dile dekíba dekí héçe duk fadde manúic íne aste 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 nizoré nize abar wafes ekkán mentality toiyari gorí faribó. Hétolla añára acá gorí de onorar torfóttu honikiyóre modot goríbolla táker hoódde óile onora fara yián loi zuhazuk gorí hé fara híyanor mazé uggúa biccaci manúicoré modot goró, noóile tuñí tuáñr egana gucthír duara modot goró. Kiyólla hoódde óile héçe zehetu NGO nái, NGO no tákedde óile hítararé soóya nái, hítararé doiya nái, hítara foiya nái. Hétolla tuáñttú NGO zehetu nái, nizottú gorá foribó de, nizor koumor ziyán zimma asé, zimma yián nizottú adai gorá foribó. Tóile tuñí añárar video ibá sai mottó tuñí share no goró hoódde óile tuñí tuáñr zimma adai no goró. Ar fúañre tuñí yián fúni baade tuñí tuáñr koumolla báfa sinta no goró hoódde óile tuñí yó tuáñr koumor zimma ziyán asé yián tuñí adai no goró. Hétolla tuñí báfo ze di fare tar hañsé foóñsai do. Híte hítar koumoré híte modot goríbolla hítare tuñí monot gorai do. Tar mani añí tuáñre hoiyí tuñí video ibá share goríba. Assalamu alaikum.